segala puji, biar segala hormat dan kemuliaan hanya bagi Dia yang sudah menang atas kematian, yang berkuasa atas kehidupan. Terpuji nama Tuhan kekal sampai selama-lamanya. Darahmu Yesus sucikan daku, darahmu Yesus bebaskanku, darahmu Yesus ubahkan aku, ku dijadikan baru, ku dijadikan baru Yesus, ku dijadikan baru. Ya, haleluya, puji Tuhan. Halleluja. Prijs de Heer. Selamat malam saudaraku sekalian. Goedenavond, broeders en zusters. Terima kasih kepada Tuhan. Wij danken de Heer Kita boleh kembali lagi bersama-sama dat wij weer terug zijn. belajar firman Tuhan. Te leren uit Gods woord. Mari sebelumnya kita berdoa terlebih dahulu. Voordat we gaan beginnen willen we eerst samen bidden. Minta pertolongan Roh Kudus Wij vragen de hulp van de Heilige untuk Geest memimpin ibadah Bible Study om kita malam onze hari. Bijbelstudieavond te leiden. Tuhan Yesus, Heer Jezus, kami datang kepadamu. wij komen tot Kami u. naikkan pujian dan syukur kepada Wij Tuhan brengen u alle dankzegging, buat lofprijs, waktu yang Tuhan berikan di dalam hidup voor ini. al de tijd die u geeft in ons Kami leven. boleh belajar kembali En dat wij weer willen leren. dan merenungkan kembali En dat wij weer willen overdenken. firman Tuhan Uw woord. yang sebentar kami akan dengar. En wat wij straks zullen horen. Oh Roh Kudus, kami mengundang Engkau En Heilige Geest, wij nodigen u hadir uit baik di tempat ini maupun di rumah jemaatmu masing-masing. om aanwezig te zijn hier in deze plaats, maar ook in de huizen van al uw kinderen. Terima kasih Bapa. Vader, wij danken u. Terima kasih Tuhan. Wij danken u. Kami Heer. sambut kebenaran Wij firman willen ontvangen de waarheid van uw woord. dalam nama Tuhan Yesus In de Kristus. naam van onze Heer Jezus Christus. Amin. Amen. Saudaraku, kita Broeders en akan zusters, kembali lagi merenungkan firman Tuhan. Wij willen teruggaan naar de Bijbel, naar Gods woord. Sekarang kita masuk ke dalam surat Filipi pasal yang keempat En ayat nu yang zijn ke-12 wij terechtgekomen bij Filippenzen hoofdstuk 4 vers 12 sampai ayat yang tot en ke-13. met vers 13. Mari kita baca Kom. bersama-sama. Laten we samen eens lezen. Aku tahu apa itu kekurangan Ik weet wat armoede is. dan aku tahu apa itu kelimpahan. En ik weet wat overvloed is. Dalam segala hal In elk opzicht. dan dalam segala perkara En in alle dingen. tidak ada sesuatu yang merupakan rahasia bagiku. Is er niets wat geheim is, zegt de andere vertaling. En ben ik daarin ingewijd. Baik dalam hal kenyang Zowel in verzadigd worden. maupun dalam hal kelaparan. Als in honger lijden. Baik dalam hal kelimpahan Zowel in overvloed maupun dalam hal kekurangan. als in gebrek. Nah, dari sini kita melihat saudara, Van hieruit willen wij iets samen bekijken. seorang Paulus Een mens genaamd Paulus sudah banyak mengalami perjalanan hidup yang tidak mudah dalam melayani pekerjaan hij Tuhan. heeft hier beschreven in zijn leven. En het werk van de bediening van de Heer is het allemaal niet makkelijk geweest. Perjalanan dengan Tuhan De reis, de weg samen met de Heer adalah pelajaran terbaik dalam hidup Paulus sebagai hamba Tuhan. is de beste lering of onderwijs voor het leven van Paulus als dienaar van de Heer. Sebagai gembala sidang, Hij was als eerste voorganger bahkan van de kerk. sebagai seorang rasul En daarnaast was hij ook apostel. yang dipercayakan rahasia kehendak Tuhan. En aan hem is toevertrouwd het geheimenis van de wil
van God. yang harus digenapi dalam kehidupan En Paulus. wat Paulus ook moest laten vervullen in zijn eigen leven. Sehingga apa yang dikatakan oleh Paulus di dalam ayat yang ke-13. Zodat wat ook apostel Paulus hier beschrijft bij vers 13. Dan ini yang menjadi tema firman Allah malam hari En ini. dit is het thema voor Gods woord deze avond. Segala perkara, ini luar biasa, Alle dingen dapat kutanggung di dalam Dia verdraag ik, vermag ik in hem. yang memberikan kekuatan En kepadaku. die mij de kracht geeft. Saudaraku, dari sini kita melihat Van hieruit moeten wij iets leren zien. Rasul Paulus telah memberikan teladan hidup yang luar biasa. Apostel Paulus heeft een geweldig voorbeeld aan ons allen ook nagelaten. Bukan hanya bagi orang-orang yang hidup pada zamannya, En het geldt niet alleen maar voor zijn tijd, de mensen om hem heen. tetapi juga bagi kita yang hidup di akhir zaman ini. Maar het geldt ook voor ons allen, wij die leven in deze eindtijd. Dan saya melihat salah satu teladan hidup yang paling menonjol dalam kehidupan Rasul Paulus adalah En ik mag zien, een van de dingen wat naar boven komt en wat zeker zichtbaar is van apostel Paulus. semangat hidupnya di dalam melayani pekerjaan Tuhan. Is dat hij spirit heeft, zin heeft om Gods werk te dienen. Kenapa saya mengatakan bahwa Waarom? semangat hidup Paulus dalam melayani pekerjaan Tuhan itu sangat menonjol, En saudara. waarom zeg ik dit? Dat zijn enthousiasme in Gods werk te dienen zo zichtbaar is, broeders en zusters. Karena di dalam surat-suratnya dia Want tidak in zijn pernah brieven- menulis untuk menunjukkan sikap yang pesimis. Want in zijn brieven, al die brieven kunnen we lezen, dat hij niet die houding aanneemt van pessimistisch. Dia te tidak zijn. pernah menulis, Nee. saudaraku, Hij heeft nooit di dalam geschreven. hidupnya In melayani zijn leven. pekerjaan Tuhan In de bediening van Gods werk, menunjukkan keluh kesah atau kekecewaan. Tidak is pernah. dat hij een woord van geklaag, woord van mopperen of zuren, teleurstellingen beschrijft. Helemaal geen enkel woord. Sekalipun kita semua mengetahuinya Alhoewel wij dat ook goed weten. bahwa di dalam pelayanannya Paulus harus menghadapi banyak ujian. Dat apostel Paulus in zijn bediening voor de Heer vele testen of proeven heeft moeten Banyak doorstaan. tantangan. En daarnaast ook vele tegenstand, tegenwerking ervaren. Mengalami aniaya. Daarnaast ook vervolgingen. Bahkan kematian sudah menanti dia. En zelfs ook wanneer dat weten, de dood stond voor de deur. Sekalipun dia menghadapi hal-hal yang tidak mudah bagi En hidupnya, alhoewel wij al deze dingen meemaakt en niet gemakkelijk, Paulus selalu optimis. was Paulus ondanks alles toch steeds optimistisch. Selalu dia berpikir positif di dalam Ondanks alles Tuhan. wat hij ervaren, bleef hij steeds positief Sehingga in de Heer. Zodat, ia mampu untuk menasehatkan jemaat zodat hij in staat was ook om de kerk te adviseren. dan semua pelayan-pelayan Tuhan En al die dienaren van de Heer toen. agar mereka semua tetap kuat Zodat zij allen sterk willen blijven staan. menghadapi segala macam tantangan hidup. En alle tegenstand, uitdagingen van het leven doorheen Untuk moesten gaan. tidak cepat menjadi kecewa. Om als eerste niet snel teleurgesteld Tidak te cepat zijn. menjadi lemah apalagi putus asa. En ook ten tweede is niet snel zwak worden of wanhopig worden. Tetapi justru Paulus menekankan Maar juist heeft apostel Paulus benadrukt. untuk memiliki roh yang menyala-nyala. En dat hij ook mag hebben de geest van vuur. Di dalam Branden. melayani pekerjaan Tuhan. Branden van vuur.
om Gods werk te blijven dienen. Ini luar biasa, saudara. Dat is pas iets geweldigs, Nah, broeders en yang mau zusters. kita renungkan malam hari ini En adalah nu, waar wij over na willen denken, overdenken deze avond. apa yang menyebabkan Rasul Paulus sanggup Wat heeft gemaakt, wat heeft veroorzaakt dat apostel Paulus in staat was. menanggung segala perkara itu. Dat hij het allemaal aan kan om alle verantwoordelijkheden te dragen. Karena dia sendiri menulis dan berkata, hij segala heeft geschreven. perkara dapat kutanggung di dalam dia. Ik vermag alle dingen in hem. Ik mag dragen alle dingen door hem. Artinya saudaraku, ada betekent? 1001 macam persoalan yang dihadapi oleh Paulus. Wij lezen alle dingen. Dat betekent 1001 dingen waar apostel Paulus mee te maken had. Tetapi Paulus tetap kuat. Maar toch wilde apostel Paulus sterk blijven staan. Imannya tetap kuat karena Tuhan. Maar toch wilde hij zijn geloof in de Heer standvastig laten Yang staan. selalu memberikan kemampuan di dalam kehidupannya. De Heer die hem steeds het vermogen geeft. Apa yang menyebabkan semuanya ini, saudara? En wat is de oorzaak? Wat is de reden geweest Nah, malam hari ini kita mau bij belajar. hem? En deze avond willen we iets leren. Ya, ada dua hal yang saya Er zijn twee perhatikan. dingen. Er zijn twee dingen waar ik ook heb gezien of opgelet heb. Yang membuat Paulus En dat kuat maakt menanggung segala perkara ini. Paulus sterk bleef staan om alles te dragen, om alles te verdragen. Yang pertama, saudaraku, En als eerste, mari broeders en kita zusters, melihat di dalam 2 Korintus 4. laten wij samen verder gaan met 2 Korintiërs. Ini yang ditulis oleh Rasul Paulus juga. Dit is ook een brief van apostel Paulus. 2 Korintus 4 2 ayat Korintiërs 4, 2 Korintus 2 ayat 14. 2 Korintiërs 2, vers 14. Ya. Ini dia. Hier zullen we samen gaan lezen. Tetapi syukur bagi Allah Maar God zij dank, yang dalam Kristus selalu membawa kami di jalan kemenangannya. die ons te allen tijden in Christus doet zegevieren op zijn weg. Dengan perintahkan kami, ia menyebarkan keharuman pengenalan akan dia di mana-mana. En de reuk van zijn kennis alle wegen door ons verspreid. Nah, di sini kita akan melihat, saudara, Hier willen wij iets zien. yang menyebabkan Paulus sanggup menanggung segala perkara itu adalah Er is een reden geweest waarom Paulus alles kon dragen, alles kon verdragen. karena Paulus memiliki hati yang selalu mengucap syukur kepada Tuhan. Want Paulus had steeds een hart dat God wil danken, ondanks alles. Karena dimulai dengan kata tetapi syukur bagi Allah. En we beginnen deze zin met, maar God zij gedankt. Saudaraku, Broeders en zusters, perintah untuk mengucap syukur bukan baru pertama kali kita dengar. als wij die zin horen, God danken, dat is niet iets voor de eerste keer wat wij ooit gehoord hebben. Sudah ratusan kali kita dengar. Het is misschien al honderden keren dat wij steeds horen, God danken. Tetapi pada kenyataannya, Maar in de realiteit, banyak orang Kristen, in de werkelijkheid, dat ook vele christenen, belum semua orang Kristen, het is nog niet voor alle christenen zo. mengerti, Begrijp dit. apalagi menjalankan En wat er meer in de praktijk willen brengen. tentang arti daripada mengucap syukur itu. Over de betekenis God danken. Padahal kalau kita benar-benar memahaminya, Maar wanneer wij in feite dat goed begrijpen,
of beseffen bahwa mengucap syukur itu adalah sesuatu hal yang sangat-sangat penting di dalam kehidupan anak-anak Tuhan. is die woorden God danken is iets wat zeer belangrijk, een belangrijke plaats moet innemen in het kind van zijn kinderen. Karena kekuatan orang percaya En de kracht van de gelovigen adalah selalu mengucap syukur. is juist God willen danken ten alle tijden. Dengan mengucap syukur, Door dankzegging steeds te willen maka geven. kuasa dan mujizat Tuhan pasti akan dinyatakan di dalam kehidupan orang percaya. Dan zal Gods kracht, Gods wonder steeds in het leven van de gelovigen getoond worden, geopenbaard worden. Mari kita mau belajar di dalam hidup Kom. ini, saudaraku. Wij moeten veel dingen leren. broeders en Belajarlah untuk selalu mengucap syukur. zusters. Een van die dingen is steeds God te danken ten alle tijden. Bukan hanya kalau saudara mendapatkan mujizat yang besar baru mengucap syukur. Hal yang kecil saja, saudaraku. Tuhan ajar kita untuk selalu mengucap syukur. Het geldt niet alleen dat God bij ons een wonder moet gaan doen en dat wij de wonder ervaren, dat wij hem daardoor danken, maar zelfs in die kleinste dingen, in de kleinste zaak, moeten wij leren als mens God te danken. Kalau saudara bangun tidur misalkan. Het begint de dag, bij de dag. Pada waktu mata saudara terbuka. Het moment dat we onze ogen kunnen openen. Seharusnya itu adalah momen, waktunya untuk kita menyadari bahwa Tuhan masih memberikan kekuatan dan kehidupan dalam kehidupan kita. Itulah waktunya kita harus mengucap syukur Het kepada begin Tuhan. van de dag, daar begint het mee. Wat doen wij ermee? Dat is het moment, dat is de tijd dat we leren God te danken voor het leven. Kalau saudara masih bisa bekerja, melakukan aktivitas di dalam pekerjaan. En wanneer wij al onze activiteit nog kunnen doen, onder andere ons werk. Itulah waktunya sebenarnya ada ucapan syukur yang keluar dari hati dan mulut kita kepada En Tuhan. zelfs wanneer wij nog werk hebben, dat is ook een moment dat we moeten leren God te danken daarvoor. Tidak ada hari tanpa mengucap syukur. Met andere woorden, er moet geen enkele dag voorbij gaan dat wij God niet kunnen danken. Karena daarvoor. itulah yang diinginkan Tuhan Want dat ada is juist, dalam setiap kehidupan anak-anaknya. dat is het juist wat God verlangt, wat God wenst van zijn kinderen. Selalu mengucap syukur. Steeds ten alle tijden te Di danken. dalam ucapan syukur itu En die dankzegging justru kuasa Tuhan akan dinyatakan. zal Gods kracht getoond worden. Saudara ingat di dalam Yohanes pasal 11. En laten wij verder gaan misschien met Yohanes Johannes pasal hoofdstuk 11. 11. Peristiwa di mana Yesus gebeurtenis. membangkitkan Lazarus yang sudah 4 hari mati di dalam lubang Een kubur. gebeurtenis waarbij de Heer Jezus de dode Lazarus op de 4e dag hem heeft doen opwekken uit de dood. Nah, mari kita baca Kom, Yohanes samen 11 lezen. ayat 41 sampai ayat yang ke-44. Johannes hoofdstuk 11 vers 41 tot en met 44. Maka mereka mengangkat batu itu. En zij namen Lihat. dan de steen weg. Ziet u Lalu dat? Yesus menengadah ke atas dan berkata. En Jezus sloeg de ogen opwaarts naar boven en zei. Sebelum Tuhan Yesus meminta kepada Bapa untuk membangkitkan Lazarus, ada satu kalimat yang diucapkan oleh Tuhan Yesus untuk menggerakkan hati Bapa mendengar dan melakukan apa yang didoakan oleh Tuhan Yesus. En hier zit het voor de Heer een wonder zou willen verrichten. Er is één woord. Bepaald woord dat hij tot de Vader wil brengen. Voordat hij een wonder zal verrichten. Ini saudaraku Hier kuncinya gaat di het sini. om.
Hier ligt voor ons de sleutel. Mari kita baca. Kom, laten we samen lezen. Bapa, lihat. En er staat hier Vader. Bapa, Vader, aku mengucap syukur. ik dank u. Mujizat belum terjadi. En wonder is helemaal nog niet eens gebeurd. Lazarus belum bangkit. En Lazarus is ook nog niet eens opgestaan. Yesus belum berbicara kepada En Lazarus. Jezus heeft nog niets gesproken tot Lazarus. Tetapi yang didahulukan dari Maar- doa Tuhan Yesus kepada Bapa di sorga adalah Maar wat vooraf gaat, de inleiding van het gebed van onze Heer Jezus tot de Vader. Bapa, Vader. aku mengucap syukur. Ik dank u. Baru setelah itu En Tuhan berkata, daarna pas. karena engkau telah mendengarkan aku. Tuh, Omdat gij mij verhoord hebt. Sudah, omdat saudara. u mij verhoort. kalau Dat is het. hatimu penuh dengan ucapan syukur Als ons hart vol van dankzegging is. dan itu terungkap melalui mulutmu, En dat willen wij ook uitspreken. Dat willen wij ook tonen door ons Bapa mond. mengetahui dan Bapa mendengar. De Vader weet het. En hij zal ons verhoren. Karena engkau telah mendengarkan aku. Want u hebt mij verhoord. Tetapi oleh karena orang banyak yang berdiri di sini mengelilingi aku, Maar ter wille van de schare, de mensen die rondom mij staan, aku mengatakannya. heb ik gesproken. Mengatakan apa? Ucapan syukur kepada Wat Bapa. heeft de Heer gesproken? Woorden van dankzegging door zijn Ucapan mond. syukur kepada Bapa. Door zijn mond heeft hij woorden uitgesproken. Supaya mereka percaya Zodat zij, de mensen, zullen geloven. bahwa engkaulah yang mengutus aku. Dat u mij gezonden hebt. Dan sesudah berkata demikian, En na dit gezegd te hebben, berserulah ia dengan suara riep keras. hij met luide stem. Dikatakan dengan jelas. Met harde Dengan stem. suara keras. Hier wordt expliciet vermeld met luide of met een harde stem. Jadi saudara jangan marah Dus, sama dus, saya dus, kalau dus. saya berkhotbah keras dengan suara keras. Dus wanneer ik predik, het is toegestaan dat ik ook met een luide. Karena Tuhan Yesus juga berkata, Stem dia mag berbicara dengan suara keras. En over de Heer Jezus staat hier ook duidelijk vermeld met een luide of harde stem. Lazarus, Lazarus, marilah keluar. kom naar buiten. Maka orang yang telah mati itu datang keluar. En die gestorvene, de dode, kwam naar Kaki dan buiten. tangannya masih terikat dengan kain kapan. De voeten en de handen nog steeds gebonden met grafdoeken. Dan mukanya tertutup dengan kain peluh. En was een zweetdoek om zijn gelaat gebonden om zijn gezicht. Kata Yesus kepada mereka, En Jezus zeide tot hen, bukalah kain-kain itu maak hem los dan biarkan ia pergi. en laat Luar hem biasa bukan? heen gaan. Geweldig. Luar biasa bukan? Is het niet geweldig? Seorang Dat is yang beter. sudah bau busuk Een mens, wij mensen, wij stinken. di dalam kubur sudah 4 hari. Wij stinken allemaal na Saya 4 berani dagen in het mengatakan graf. demikian karena saya pernah mengalami, saudara. Waarom zeg ik dit? Dat we allemaal stinken. Orang Wij sudah hebben het 4 meegemaakt. hari meninggal. Hij heeft het meegemaakt. Iemand die al 4 dagen. Saya disuruh Gestorven was. untuk memandikan orang yang mati itu. Aan hem is gevraagd om de dode die na zoveel dagen al dood was te baden. Te wassen. Baunya luar biasa. Te wassen. De mens stinkt heel erg. Tetapi Lazarus En yang voor die Lazarus- sudah busuk, sudah mati, Zijn lichaam is eigenlijk al vergaan. Stinkt enorm. yang tidak bisa ditolong lagi. En menselijk gezien kon hij nooit meer geholpen worden. Tetapi Tuhan Yesus sanggup menghidupkan. Maar de Heer Jezus is machtig, was machtig om hem tot leven te Orang yang brengen. sudah mati itu mendengar suara Tuhan. En zelfs de dode, het lijk, kon Jezus stem horen.
Dan dia keluar dan hidup kembali. Hij kwam eruit. Hij kwam eruit en leefde weer. Mujizat terjadi. En een wonder, weer een wonder is Tetapi gebeurd. mujizat itu akan terjadi apabila dimulai dengan satu kalimat. Maar dat wonder kon alleen gebeuren. Het begon allemaal met bepaalde woorden. Bapa, Vader, aku mengucap syukur. Vader, ik dank u. Saya membaca di dalam firman Tuhan. En ik lees ook in Gods woord. Dan saya belajar, saudaraku, En ik moet ook leren. bagaimana broeders en Tuhan zusters, Yesus dat de Heer Jezus, sebelum dia melakukan mujizat, voordat hij steeds een wonder wilde doen. selalu di dalam doanya, En steeds en altijd in zijn gebeden. dia awali dengan aku mengucap syukur. Begon hij zijn gebed met die woorden. Ik dank u. Ketika dia hendak memberikan orang makan 5.000 orang dengan 5 ketul roti dan 2 ikan. En wij weten dit wanneer hij ook die wonderbare spijziging heeft willen verrichten. Het begon allemaal met die 5 broden en 2 vissen. Dimulai dengan berdoa, aku mengucap syukur. En bij dat wonder heeft de Heer ook gebeden. Ik dank u. Maka terjadi mujizat. Daarna pas is er een wonder verricht. Di sini kita melihat, saudaraku, En deze dingen moeten wij bekijken, broeders en zusters. mengapa Paulus berkata, Waarom heeft Paulus ook gezegd? segala perkara dapat kutanggung Alle dingen kan ik verdragen Dalam of Dia. dragen. Door yang hem, memberikan kekuatan kepada. in hem die mij de kracht geeft. Karena kehidupan Rasul Paulus, Want ook het leven van apostel Paulus. hidupnya selalu dipenuhi dengan mengucap syukur. Ook hij leerde in zijn leven in alle dingen God te danken. Sederhana bukan? Het is eigenlijk Sangat heel sederhana. eenvoudig. Het is pure eenvoud. Tetapi kalau kita melakukannya dengan sungguh-sungguh, Maar wanneer we dat alles met heel ons hart willen doen, powerful, saudara. dan is dat zeer krachtig. Ada kekuatan yang besar. Daar is een grote kracht verborgen daarin. Mari kita memulai Kom. dari diri kita sendiri. Het begint allemaal bij Saya pun onszelf. belajar, saudaraku. Ook ik moet hierin Ketika leren. sedang menghadapi kesulitan, ketika sedang menghadapi persoalan, Als wij te ketika maken sedang hebben menghadapi met moeilijkheden, problemen, tantangan, tegenstand, uitdagingen. selalu firman Allah mengingatkan saya. Steeds herinnert Gods woord mij. Selalu mengucap syukur. Leer eerst Ingat, de Heer te danken. ada banyak hal yang kita Denk tidak eraan. bisa atasi dalam hidup ini. Er zijn heel veel dingen wat wij zelf als mens niet kunnen oplossen. Tetapi ketika kita belajar untuk mengucap syukur kepada Bapa Maar di sorga, wanneer wij beginnen te leren God eerst te danken, itu sama saja dengan kita meminta tangan Tuhan terulur untuk memberikan kekuatan dan kemampuan, memberikan jalan keluar dalam kehidupan kita. en het begint dat wij God leren danken, dat wij in ons leven, in ons hart vragen, dat God zijn hand wilt uitstrekken en zijn kracht wilt werken in ons. Ketika kita mengucap syukur kepada Tuhan, Wij willen God dankzegging brengen. kita belajar untuk mengandalkan Tuhan. Met andere woorden, dan leren wij ook daarmee ons vertrouwen in God te stellen. Ingat, ada banyak hal Denk eraan. sebagai manusia Vergeet niet, kita tidak dapat untuk er mengatasi. zijn heel veel dingen, misschien ontelbare dingen, wat wij als mens niet eens kunnen oplossen. Tetapi bagi Tuhan Maar voor de Heer, tidak ada sesuatu pun yang mustahil. bij de Heer, zijn alle dingen mogelijk. Haleluya. Halleluja. Yang kedua, saudara, En de tweede punt, broeders en saya juga zusters, melihat di sini wat ik ook hierin kan zien, apa yang menyebabkan wat heeft veroorzaakt, Rasul Paulus wat heeft gemaakt, dia sanggup menanggung segala dat perkara. apostel Paulus alles kon dragen, alles kon verdragen. Di dalam Galatia 6 ayat 14 di Er sana staat iets dikatakan. vermeld in Galaten. Galatia 6 ayat 14. Galaten hoofdstuk 6,
vers 14. Di sana dikatakan, tetapi Daar staat hier. aku sekali-kali tidak mau bermegah. Hier staat iets bijzonders. Ah. Maar ik mag mij ervoor bewaard blijven. Aku te nggak blijven. mau bangga te kepada roemen. diriku. Deze woorden spreken duidelijk over, ik wil niet trots op mijzelf zijn. Tetapi aku sekali-kali tidak mau bermegah selain dalam salib Tuhan kita Yesus Kristus. Ik wil mij niet opheffen. Ik wil mij niet verheffen. Ik wil niet trots op mijzelf zijn. Ini. Dan alleen in het kruis van onze Heere Jezus Christus. Sebab olehnya dunia telah disalibkan bagiku dan aku bagi dunia. Door wie de wereld mij gekruisigd is. En ik de wereld. Saudaraku yang dikasih oleh Tuhan Lieve Yesus. broeders en zusters in de Heer Jezus. Sekalipun Paulus telah dipakai oleh Tuhan dengan cara yang luar biasa. De realiteit is, God heeft apostel Paulus heel geweldig, zo geweldig gebruikt. Sebagai pemberita Injil. Want hij was een verkondiger van het evangelie. Menyaksikan kasih Tuhan kepada banyak En orang. heeft getuigd aan vele mensen over de liefde van de Bahkan Heer. mujizat-mujizat Tuhan nyatakan di dalam pelayanannya Rasul En Paulus. zo ook vele wonderen heeft God geopenbaard, heeft God getoond door het leven van Paulus. Paulus pernah dipagut ular, tedung. En Paulus is ooit gebeten door een slang. Orang menyangka di dalam beberapa menit Paulus akan En meninggal. de Bijbel zegt duidelijk dat de mensen om hen heen verwacht hebben dat hij binnen een paar minuten dood zou gaan Tetapi door de kuasa beest. Allah ada dalam kehidupan Rasul Paulus. Maar Gods kracht was aanwezig in het leven van apostel Sehingga Paulus. tidak terjadi apa-apa dalam En zo kehidupannya. is er ook daarna niks gebeurd. Paulus punya sapu tangan, saudaraku. Paulus had zijn zakdoek, broeders en Yang zusters. selalu dielap pada keringatnya. Zijn zakdoek heeft hij gebruikt, waarschijnlijk voor zijn zweet. Tetapi sapu tangan itu, saudaraku, Maar die zweetdoek, die dikebaskan zakdoek, kepada orang yang sakit. en heeft dat zo bewogen met zijn zweetdoek. Orang yang zakdoek. sakit itu sembuh. Met die zweetdoek. Bayangkan karena heeft hij sapu vele tangan. mensen genezen. Vele mensen zijn genezen door de zakdoek van Luar biasa Tuhan pakai kehidupan Paulus. Wanneer wij dit alles weten, geweldig was het leven van apostel Tetapi Paulus. semuanya itu tidak dengan serta-merta membuat Paulus jadi sombong, Maar saudara. dat alles wat hij heeft gedaan, wat hij heeft verricht, heeft niet gemaakt dat hij trots of hoogmoedig werd in zijn Dan leven. membanggakan diri sendiri. En dat hij zich steeds Tidak. laten zien aan iedereen, trots op zichzelf, helemaal niet. Kesombongan adalah kekejian di mata Tuhan. Want hoogmoed of trots is een gruwel voor Gods ogen. Karena firman Tuhan berkata, Want Gods woord zegt, Tuhan melawan orang sombong. God is tegen de hoogmoedigen. Tetapi Tuhan mengasihi. Maar hij heeft lief. Tuhan mencintai Hij houdt van orang yang rendah hati. Hij Haleluya. houdt van de nederige Rendah hati maat. artinya Halleluja. hidupnya mengandalkan Tuhan. Nederig. Hidupnya bergantung kepada Dat Tuhan. betekent wij leren vertrouwen te stellen in God. Ons afhankelijk Seluruh maken van God. hidupnya dipersembahkan kepada Met Tuhan. andere woorden, ons hele leven hebben wij overgegeven aan God. Kekuatan dan semangat yang dimiliki oleh Paulus De kracht en het enthousiasme in het leven van Paulus. itu semuanya berasal dari Tuhan. Dat alles is afkomstig van de Heer. Saudaraku, bahkan Broeders en Paulus dengan jujur mengakui En Paulus is ook eerlijk daarover. En hij beleidt dit ook. sekalipun dia melihat bagaimana tangan Tuhan menyertai pelayanannya. Alhoewel hij ook wel wist
dat Gods hand met hem was. Tetapi dia juga jujur saudaraku bahwa dia juga masih banyak kekurangan. Maar Masih hij banyak Hij kelemahan. beschrijft dit ook, dat hij ook nog zijn tekortkomingen had. Zwakheden. Tetapi dia tidak Zegt mau erbij. tenggelam dalam kelemahan itu. Maar hij wilde niet blijven in zijn zwakheden. Justru dia berkata, Maar juist heeft hij di gezegd, dalam kelemahan itulah, zelfs in mijn di zwakheid, dalam kekurangan itulah, zelfs in mijn gebreken, kuasa Tuhan akan dinyatakan dan disempurnakan dalam hidupnya. is Gods kracht vervolmaakt in mijn leven. Dalam 2 Korintus 12. En dat willen wij ook lezen in 2 Korintiërs. 2 Korintus 12 ayat 2 9 Korintiërs sampai 12. 10 di sana dikatakan. Vers 9 tot en met 10 willen wij ook samen hierover lezen. Tetapi jawab Tuhan kepadaku, lihat. En hier staat er ook geschreven. En hij heeft tot mij gezegd. Ziet u dat? Cukuplah kasih karuniaku bagimu. Mijn genade is genoeg voor u. Sebab Want justru dalam kelemahanlah juist in onze zwakheid kuasa Tuhan, kuasa zal Gods kracht menjadi sempurna. vervolmaakt worden, openbaar zijn Lihat saudara. ten volle. Dari Ten sinilah volle. Paulus In berkata, ons. aku Van tidak hieruit. mau bermegah kepada Daarom. diriku sendiri. Daarom heeft apostel Paulus gezegd, ik wil niet trots zijn op mezelf, op Karena mijn di borst. dalam diriku ada kelemahan, masih ada Want kekurangan. in mijn leven heb ik ook mijn zwakheden, mijn gebreken. Bahkan Paulus juga berkata, En Paulus heeft dit justru di dalam beleden. kelemahankulah kuasa Tuhan menjadi sempurna. Juist in mijn zwakheid zal Gods kracht ten volle vervolmaakt worden. Sebab itu terlebih suka aku bermegah atas kelemahanku. En Luar apostel biasa, Paulus zegt saudara. eerlijk, daarom graag, zeer gaarne, zal ik dus in zwakheden nog meer roemen. Aku bermegah dalam kelemahanku. En ik mag trots zijn in mijn zwakheden. Supaya kuasa Waarom? Kristus turun menaungi aku. Zodat de kracht van Christus over mij komt, over mij zal dalen. Karena itu aku senang dan rela di Paulus dalam gaat verder. kelemahan. Hij gaat verder. Ja. Daarom heb ik een welgevallen welbehagen in Di dalam zwakheden. siksaan, Leest u dit? In di smaadheden. dalam kesukaran, In noden. di dalam In penganiayaan vervolgingen. dan kesesakan oleh karena Kristus. In benauwenissen ter wille voor Christus. Sebab. Christus. Want. Jika aku lemah, En hier haleluya, staat letterlijk, want als ik zwak ben, maka Halleluja. aku menjadi kuat. dan ben ik sterk. Dan ben ik krachtig. Ini of machtig. adalah kekuatan yang dari Tuhan yang diberikan kepada Paulus. Dit spreekt over Gods kracht, Gods macht, gegeven aan apostel Paulus. Saudaraku, ada pelajaran penting yang saudara dan Broeders en saya zusters, harus Dat is memahami een di sini. belangrijke leslering wat wij hier moeten nemen. Anak Tuhan, Voor een kind van God, orang Kristen yang voor kuat een christen die sterk wil blijven, adalah orang Kristen yang mau hidup memikul salib dan mengandalkan Tuhan. en is voor ons allen zo, wij zullen moeten bereid zijn ons kruis op ons te nemen, zodat de kracht van God zichtbaar Pikul salib. zal worden door ons. Itulah sebab Paulus berkata, aku tidak mau En bermegah daarom apostel Paulus, ik wil niet trots op kepada mezelf diriku zijn. sendiri. Ik wil niet op mijn borst kloppen. Tapi kalau aku mau bermegah, aku Maar- bermegah di dalam salib Kristus. Als ik mag roemen, zegt hij hier, dan roem ik alleen in het kruis, door het kruis van Christus. Itulah sebabnya dia berkata, justru di dalam kelemahanlah En kuasa daarom Tuhan sempurna. zegt hij eerlijk daarover, juist in mijn zwakheid is Gods kracht volmaakt. Aku werkzaam. bangga apabila aku disiksa karena Kristus. En ik mag ook trots op zijn wanneer ik
vervolgd ben. Aku bangga apabila aku mengalami kesukaran karena Kristus. En ik mag trots zijn wanneer ik smaad heb of wanneer ik vervolgingen krijg, benauwenissen door Christus. Sebab jika aku lemah, Want wanneer ik zwak ben, maka aku kuat. dan ben ik juist sterk. Semua ini berbicara tentang pikul salib, saudara. En dit alles, al die dingen spreken Pikul over salib ons kruis dragen. dan mengandalkan Tuhan. En te leren vertrouwen, Ingat, te bouwen op God alleen. Tuhan Yesus pernah Denk berkata, eraan, de Heer Jezus heeft dit ooit gezegd. setiap orang yang mau mengikut aku. En ieder die mij Ja. wilt Ja. volgen. Jadi kita ini harus mengerti Dus wij moeten hierin ook begrijpen. apa artinya menjadi orang Kristen. Ja, wij moeten goed weten wat betekent voor mijzelf dan waarom ben ik als christen geworden. Apa artinya menjadi pengikut Kristus. En wat betekent dat dan dat ik een volger van Christus ben geworden. Ini Tuhan Yesus berkata, En de Heer Jezus heeft dit ook setiap gezegd. orang yang mau mengikut aku, En elke mens die mij wilt volgen, ia harus berani menyangkal dirinya. moet leren gewillig te zijn om zelf te willen verloochenen. Memikul salibnya. En gaat het verder zijn kruis op zich te nemen. Setiap hari. Oh, jelas. En er wordt ook gezegd Setiap elke hari. dag. Bukan setiap minggu. Het geldt niet voor de zondagen. bukan hanya hari-hari minggu. Het geldt niet alleen voor de Bukan zondag. hanya sebulan sekali. Het geldt ook niet voor 1 keer per maand. Atau setahun sekali. Tidak, Of saudara. 1 keer per jaar. Yesus sendiri Nee. berkata, Jezus heeft dit zelf gezegd. setiap orang yang mau mengikut dia, dia harus menyangkal dirinya, memikul salibnya setiap hari. En ieder die hem wil volgen, zal zichzelf moeten verloochenen. En dan pas kunnen wij in staat zijn het kruis op ons te nemen. Lalu mengikut aku, Tuhan berkata. En daarna hem ook nog te volgen. Apa artinya ini, saudara? Wat betekent dit alles, broeders en zusters? Jika kita hidup Als memikul wij salib, leven met ons kruis memikul salib op kita, ons ya, dragen. kita diajar oleh Tuhan untuk selalu mengandalkan Tuhan. Wij worden daarmee door de Heer geleerd, nogmaals, op hem te leren vertrouwen. Selalu mengandalkan Tuhan. En steeds en alleen op hem te vertrouwen. Jangan pernah berkata Laten we nooit zeggen engkau kuat van jezelf dat je zo sterk bent. karena dirimu sendiri, tidak. Vanwege jouw eigen kracht, Jangan vanwege pernah jouw berkata. eigen kunnen. Laat nooit die woorden uit onze mond komen. Tapi kita dapat berkata, Maar wij zullen dan zeggen, jika aku lemah, als ik zwak ben, Tuhan akan memberikan kekuatan kepadaku. zal God mij zijn Halleluja. kracht geven. Kekuatan Halleluja. kita dari Tuhan. Onze kracht is van God. Kesanggupan yang Afkomstig. kita miliki itu berasal dari Tuhan. Ons vermogen is alleen van God afkomstig. Karena memang Tuhan Ja, menginginkan inderdaad. dalam setiap kehidupan kita Dat het verlangen van de Heer voor ons allen selalu memikul salib dan mengandalkan Dia setiap hari. is dat we leren het kruis te dragen en op Hem te vertrouwen. Pastikan, saudaraku, En bepaal dit voor uw eigen ketika leven. kita menyadari Als wij dit ook beseffen, apa yang dikatakan oleh firman Tuhan wat Gods kepada woord tot ons zegt, maka kita pasti akan mendapatkan kekuatan yang besar. dan zullen wij allemaal zijn grote kracht ook Saudara ontvangen. akan mendapatkan kekuatan yang besar dari U Tuhan. zal ontvangen, u zal verkrijgen zijn grote kracht. Hanya kekuatan Tuhanlah Het gaat om zijn kracht. yang memampukan kehidupan kita Dat ons in staat stelt untuk terus menghadapi apapun juga di dalam hidup ini. om er doorheen te gaan. Door alle dingen. Haleluya, haleluya. Halleluja. Kita tahu ada satu peristiwa Wij weten di in dalam de gebeurtenis Alkitab in de Bijbel yang dialami oleh seorang raja.
En wat ook ooit een koning heeft ervaren. yaitu Raja Yosafat. En dat is koning Josafat. Ketika dia dikepung oleh tentara Amon dan Moab, En toen hij omsingeld werd door het leger van Ammon en Moab. Yosafat menyadari bahwa kekuatan kerajaannya tidak akan pernah bisa sanggup menghadapi kekuatan Moab dan Amon. En Josafat besefte dat zijn kracht, zijn vermogen en hun leger zullen nooit in staat zijn om de kracht van zijn vijanden te boven. Tidak akan bisa. Yosafat, Onmogelijk. sekalipun dia seorang raja, Alhoewel hij ook als koning dia is. melihat kekuatan tentaranya En hij tidak zag dit. akan bisa mampu En hij berhadapan besefte dengan dit. tentara Amon dan Moab. En dat al zijn kracht en al zijn leger niet in staat waren tegemoet te gaan al die vijanden. Tetapi ada satu hal yang dilakukan ada oleh ini. Yosafat adalah Eén ding wat Josafat heeft gedaan. Yosafat datang kepada Tuhan. Josafat wilde tot de Heer Yosafat komen. berseru kepada Tuhan, Josafat schreeuwde het uit tot memohon God. pertolongan En Tuhan, hij vroeg de Heer om hulp. sehingga di Smeek dalam om peperangan itu, saudaraku, Dat in die oorlogsvoering, broeders en Tuhan zusters, yang berkata kepada Yosafat, heeft God zelf tot Josafat gezegd. bukan kamu yang berperang, Niet jij zal strijden, tetapi aku. maar ik. Tuhan bilang, De Heer God spreekt dit. aku yang akan berperang ganti kamu. Waduh, Ik ini zal luar voor biasa, jou saudaraku. plaats Luar strijden. biasa. Als je dat hoort, Kalau Dat is Tuhan di pihak kita, Als tidak God aan onze ada zijde is. satupun yang sanggup mengalahkan kita. er is niemand die ons kan laten verliezen. Itulah sebabnya saya mau mengatakan malam hari ini, En daarom deze avond kekuatan zegt saudara, uw kracht, kekuatan saya, maar ook mijn kracht, kekuatan kita semua ons gezamenlijke kracht, hanya ada is di dalam alleen Tuhan. in de Heer. Yang Tuhan mau minta kepada Wat de kita, Heer vraagt van ons, mari kita mau belajar Kom. untuk memikul salib laten we leren ons kruis op ons te nemen, te dragen. yang artinya saudara, En wat betekent, kita selalu mau mengandalkan Tuhan daardoor moeten wij di leren op dalam God te segala vertrouwen. hal. In alle zaken, in alle dingen. Tadi pagi saya Vanmorgen, biasa setiap pagi kalau bangun tidur saya langsung buka Alkitab. vanmorgen, ik ben gewend ook in de ochtend, wanneer ik opsta, de Bijbel open te Sebelum slaan. saya minum kopi, sebelum saya makan rohani dulu. Saya makan roti sorgawi dulu. En Saya voordat baca ik Alkitab. koffie drink of eet, dan wil ik allereerst het geestelijke voedsel voor mezelf innemen. Voordat ik het lichamelijke Itu aardse adalah voedsel inneem. Kebiasaan yang saya bangun. En dat is mijn gewoonte wanneer ik Kebiasaan yang opsta. saya bentuk, saudara. En dat is een gewoonte die ik mezelf ook moet aanleren. Saya harus mendisiplinkan diri Met saya. andere woorden, ik moet discipline. No Bible, no breakfast. Geen Bijbel, geen Jadi ontbijt. saya baca Alkitab. Dus ik lees de Bijbel. Saya membaca Alkitab. En toen ik vanmorgen de Bijbel las, Saya dikasih lihat sama Tuhan en de Heer mengenai liet mij zien kehidupan Raja Hizkia. over dat leven van koning Sama. Hiskia, precies dezelfde. Hizkia juga mendapat ancaman mau dibunuh oleh Raja Asyur. Hiskia heeft Yang ook bernama precies dezelfde Sanherib. dingen meegemaakt. Ook zij werden bedreigd, Hiskia en zijn volk, door de koning van Sanherib. Sanherib, Raja Asyur itu, De koning van dia Asyur. sudah mengalahkan banyak raja-raja yang ada En saat itu. hij, die koning, heeft vele koningen verslagen in die tijd. Dan sekarang gilirannya untuk Raja Hizkia. En nu was het moment aangebroken van ditumpas. de koning Hiskia. Rajanya, keluarga raja, bahkan seluruh orang Israel waktu itu akan ditumpas oleh En de Raja Asyur. bedreiging kwam dat de koning en het hele volk en het leger en alles en iedereen verslagen zou worden door die vijand. Hizkia takut, saudaraku. Hiskia Hizkia was bang. takut. Hiskia was bang. broeders en Hizkia zusters. mencari Tuhan. En
En hij zocht de Heer. Dan dia bertemu dengan seorang nabi Tuhan, Nabi Hij Yesaya. wilde ontmoeten met een profeet van de Heer, Dia minta Yesaya. petunjuk daripada Tuhan. En hij vroeg om aanwijzingen van Supaya de Tuhan Heer. memberikan petunjuk dalam hidupnya apa yang harus dia lakukan. Zodat de Heer hem aanwijzingen zou geven wat hij moest doen. Saudaraku tahu apa yang En u weet terjadi. toch wat er is gebeurd? Malaikat Tuhan datang membela Hizkia. Ook bij Hiskia. De engel van de Heer Malaikat kwam. Tuhan datang menolong Hizkia. Kwam om hem bij te staan. Ini Om luar biasa. hem te helpen. Hizkia belum Geweldig. berperang. Belum diserang sama Raja Asyur. Belum. En Hiskia daarna heeft nog niet eens strijd gevoerd. Heeft nog niet een oorlogsvoering gehad met de vijand. Tapi Tuhan, malaikat Tuhan, Alkitab berkata, Maar malaikat Tuhan De datang engel van de Heer, ke zegt de Bijbel. tengah-tengah tentara daripada Raja Asyur ini Kwam Sanherib onder die soldaten van de vijand. dan membunuh Koning van Asyur. 180.000 tentara Asyur. En de engel van de Heer doodde 185.000 Wah, ini mensen. angka yang soldaten. besar sekali, saudara. Als je dat goed leest, broeders en Angka yang zusters, sangat dit is besar. geweldig. Dit is geweldig. De engel van de Pada Heer. waktu saya membaca ini, Als wij dit goed lezen Roh Tuhan berbisik di hati saya. en de geest van God sprak tot mij, Jangan anggap remeh Tuhan. dat wij God niet moeten Oh, Wij moeten God niet kalau verachten. Tuhan turun tangan, kita nggak bisa buat apa-apa lagi. Want als God een bemoeienis in ons heeft, wij kunnen letterlijk niks doen. Dia sanggup melakukan jauh dari apa yang kita harapkan dan bayangkan. En hij is machtig veel meer te doen dan alles wat wij misschien opgehoopt en verwacht hebben. Itulah sebabnya saudaraku yang dikasihi. Daarom broeders, geliefde broeders en zusters, Dengar baik-baik. di sini. luister goed. Kita dapat menanggung segala perkara Wij kunnen alles dragen, verdragen. jika kita tidak bermegah kepada kekuatan kita sendiri, Wanneer we niet steeds bouwen op ons eigen kracht of kunnen. melainkan kita mau bermegah karena Tuhan, Maar wij willen alleen maar trots zijn, ons roemen karena kekuatan Tuhan, vanwege de Heer, in de kracht van de Heer. dan kita mau mengandalkan Tuhan di dalam En hidup. wij willen leren God te Saya vertrouwen. sebagai hamba Tuhan, Ik als dienaar van de Heer, saya mau mengajak saudara semua. ik wil u allen ook Mari. aansporen. Kom, Kalau kita mau melihat wanneer wij willen zien perkara-perkara besar, grote, geweldige Tuhan mau dingen nyatakan dalam hidupmu, dat God wil laten zien dalam in uw rumah leven, tanggamu, in uw gezin, dalam pekerjaanmu, in uw werk, dalam studimu, in de studie, atau apapun juga, of wat dan ook. andalkan Tuhan. Vertrouw op de Heer. Jangan bermegah dengan kekuatan kita, Wees niet trots. Roem niet in uw eigen kracht. tapi bermegah karena Tuhan. Maar u mag roemen in de Heer. Door de Heer. Setiap hari. Elke dag. Mari kita berdoa. Kom, laten we samen bidden. Tuhan Yesus, terima Heer kasih. Jezus, wij danken u. Hambamu Uw sudah dienaar menyampaikan kebenaran heeft de firman. waarheid van uw woord doorgegeven. Bagaimana kami dapat menanggung segala perkara. Hoe wij alles kunnen dragen. Hoe wij alles ook kunnen verdragen. Hidup ini adalah sebuah perjalanan. Want ons leven is een Dan levensweg. kami tidak tahu apa yang ada di depan kami. En wij weten echt niet wat voor ons ligt, wat voor Kami ons tidak is. tahu jalannya, Wij weten niet hoe de weg gaat. tikungan tajam atau curam. Kami tidak De tahu. weg voor ons vele bochten, vele scherpe bochten misschien heeft. Itulah sebabnya Tuhan, En daarom, Heer, firman-Mu mengajarkan uw woord leert ons allen. untuk kami selalu mengucap syukur kepada En dat Tuhan. wij allereerst u steeds dankzegging moeten brengen. Untuk kami mengandalkan Tuhan. En dat we leren op u te vertrouwen. Memikul salib Ons kruis op ons nemen. dan mengikut Tuhan. En u te volgen. Kemana yang Tuhan mau, Tuhan bawa Waar kehidupan. u, Heer, wilt, daar wij naartoe gaan. Bapa, terima kasih. Vader, wij danken. Tanamkan firman-Mu Plant uw woord di dalam setiap kehidupan kami.
in onze harten. supaya kami dapat bertumbuh, Zodat wij zelf ook zullen groeien. berbuah, Wij zelf ook vrucht mogen dragen. dan menjadi berkat. En tot zegen zijn voor anderen. Terima kasih Tuhan Yesus. Wij danken u, Heer Jezus. Saudaraku, sekarang Broeders en zusters, waktunya. nu is de tijd. Terimalah berkat dari Allah Vang de Bapa. zegen van de Hemelse Vader. Cinta kasih daripada Tuhan En Yesus de Kristus. liefde van onze Heer Jezus Dan Christus. persekutuan Roh En Kudus gemeenschap door zijn Heilige Geest. menyertai hidup saudara Die dan is saya. met u en met mij. Mulai malam hari ini, Vanaf deze avond. besok, Ook morgen. bahkan sampai Maranatha, Tot Maranatha. Tuhan Yesus De datang Heer kembali. Jezus terugkomt. Dalam nama Tuhan In de naam Yesus van Kristus, onze Heer Jezus Christus. kami sudah berdoa. Hebben wij gebeden. Amin. Amen. Tuhan Yesus De memberkati Heer kita Jezus semua. zegent u allen. Ku mau selalu bersyukur, selalu bersyukur. Kau Tuhan yang setia, yang selalu menopang. Ku mau selalu bersyukur, selalu bersyukur. Kau Bapakku yang setia. Dengan apa ku membalas kasih-Mu yang ku terima dari-Mu. Oh, oh, oh. Dengan apa ku membalas cinta-Mu. Oh Yesusku, ku mau selalu bersyukur, selalu bersyukur. Kau Tuhan yang setia, yang selalu menopang. Ku mau selalu bersyukur, selalu bersyukur. Kau Bapakku yang setia. Ku mau selalu bersyukur, selalu bersyukur. Kau Tuhan yang setia, yang selalu menopang.